Kapan kita lakukan? Min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, sebelum kematian itu menjemput dirimu. Yang jelas, mandum geutanyoe akan maté. Hana nyang bisa lepas daripada maut. Hana nyang bisa lepas daripada kematian. Kalau seandainya kita kepingin ingin lari daripada kematian, kita benci terhadap kematian, kita merasa tidak nyaman untuk menghadapi kematian, sehingga kita memaksakan diri untuk menyelamatkan diri supaya tidak dipertemukan dengan kematian, itu mimpi. Hana mungkin Teungku taplueng bak maté. Pakon hana mungkin? Dalam ayat laén Allah Taala geujaweueb, "Kullu nafsin za'iqatul maut." Syarat maté adalah udeb. Syarat maté kon sakét. Syarat maté kon gasien. Syarat maté kon tuha. Syarat untuk maté adalah hadir ke dunia, maka kita sudah cukup syarat untuk pulang menuju akhirat. Peue lé syarat maté? Untuk dapat didapati oleh kematian, peue teuma syarat? Syarat utama untuk meurumpok maté adalah udeb. Nyoe tanyoe na nyawöng teuh, mantong jeuet tajak-jak, mantong jeuet taduek-duek, mantong jeuet tapeugah haba. Berarti bak geutanyoe malam nyoe seb syarat untuk maté. Kullu nafsin za'iqatul maut, syarat didapati oleh kematian adalah kehidupan. Meunyoe ka lahé u donya, nyan bèk teumiké keu udeb. Meunyoe ka lahé u donya, tinggai sagai preh maté teubiet daripada donya. Bèk neuweng-weng lé, neupeupah laju ubé paih, bèk lé neuweng-weng. Ap-ip eunteuk nyan hana aman teuh. Ci neupeutimang laju ubé tim-timang, bèk neuganggu-ganggu, meunyoe ithèe keudroe neuikat. Ka. Hôi bi. Até karab iwoe, até ka teutôp lom idéh. Ni woe nyan han heueh geutanyoe. Hana payah toe-toe that keunan. Keunoe ék nan ceue. Nyan ék nan ceue hana payah jak keunoe ilèe, teuka abéh ata nyan teuiwang lom. Nyan ék nan ceue hana payah jak keunoe. Oh, ka beureh. Nyang inan ju awak droe keuh jaga poh ju inan. Ha, jaga poh ku tho nyang trok keudanyang pak gampông tu. Ka. Pakon Allah Taala neuyue lagèe nyan, supaya kita tidak bisa, supaya tidak terjadi pada diri pribadi geutanyoe kecewa setelah melalui dunia. Sudah cukup banyak manusia yang kecewa, bahkan 99% ureueng nyang hadir ke dunia semuanya kecewa. Brat ngon hana brat, nyan tergantung seberapa banyak penjajahan yang pernah geutanyoe rasa. Lam Quran Allah Taala neupeugah, lé ureueng nyang ka-ka meuninggai, nyoe geutanyoe juga akan meuninggai tawoe bak Allah. Nan teupeue geukheun lé ureueng nyang ka maté? Ureueng nyang ka maté, syedara tanyoe, mak tanyoe, keuluwarga geutanyoe nyang ka meuninggai, nyang ka geuwoe bak Allah, maka mereka semuanya mengimpikan, merencanakan untuk kembali ke dunia. Sehingga dalam Al-Quran, bak surat Al-Munafiqun, Allah Taala menggambarkan, Allah Taala menjelaskan apa daripada harapan ureueng nyang ka meuninggai. Geukheun lé ureueng nyang ka maté, "Ya Allah, ya Rabbi, laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas shalihin." Wahai Allah, kalau seandainya Engkau bisa mentempokan kematianku, ya Allah, kalau seandainya Engkau memberikan kesempatan kepadaku, laula akhartani ila ajalin qarib, kalau Engkau, ya Allah, tidak mematikan aku sekarang, Engkau memberikan kesempatan kepadaku untuk hidup kembali. Neupeuizin, ya Allah, keu lôn siat watèe lôn neuwoe balek keudéh u donya. Neutanyong lé Allah, "Limaza turidu?" Apa yang engkau kehendaki daripada kehidupanmu yang seterusnya? Engkau ingin kembali ke dunia, apa yang akan engkau lakukan setelah sampai ke dunia? Geujaweueb lé ureueng nyang ka meuninggai, "Fa asaddaqa wa akun minas shalihin." Ya Allah, aku kepingin bersedekah. Ureueng nyang ka maté kon geulakèe udép lom kon geuneuk jak haji. Ureueng nyang ka meuninggai geulakèe udép keulayi keunoe u donya kon geuneuk jak umrah. Kon geuneuk jak kada seumayang. Kon geuneuk jak peubuet nyoe, kon geuneuk jak peubuet jih. Nyang ka meutuléh dalam Al-Quran. Tetapi penyesalan bak hana geupeubuet amal nyang laén juga ada. Tetapi yang paling terasa, karena itu cara yang paling mudah, tetapi hana sempat dilakukan. Soe mangat meuseudeukah ngon taseumayang peuet rakaat, mangat meuseudeukah. Tacok péng langkéh tajok ju ho nyang mungken tajok. Peue keu tajok u meuseujid, tajok keunoe, tajok keudeh. Ho nyang mungken geutanyoe jok. Péng kana sajan ie seumbahyang hana payah tajak tueng tika musala, hana payah taleueng, aurat hana payah tatôb, cukup dengan mengambil uang seberapa yang kita punya, berikan, maka ibadat geutanyoe ka selesai.